Gyromite. When you shoot the light-sensing zapper, when you play the system with so many arcade hits, you're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Here we go. Mark the Death Star! Mom, ever heard of Melody? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game. Croeso i'r stream. Gobeithio chi'n gallu clywed fi'n digon clir. Fi jyst yn dangos fy Crys T newydd, Spawn, y Rhyfelwr. Fi'n really hapus gyda, a mae'n edrych yn wych. A fi, yeah. So, mae'n eitha cool achos nawr fi'n cael gwisgo Crys y Rhyfelwr wrth gobeithio gorffen y pennod olaf o'r Rhyfelwr. Fi ddim yn siŵr, fi'n siŵr bod na'n fwy, ond yeah, yr un fi heb wneud, round bonus anghyflawn yma. Felly, gaf fi gwybod os mae'r sain yn iawn ochr chi, ges ti pob un o'r crysau ti? Do, ges i pob un yn nhw. Fi'n mynd i... Fi ddim yn mynd i dangos chi gyd mewn un go. Fi'n mynd i wneud... Pan fi'n chwarae gyda'r cymeriad specific, fi'n mynd i gwisgo'r Crys T yna. So, yeah. Fi'n gwybod, Steph, fi'n rhaid chi aros amdano fe. Yeah, o fi jyst yn caru nhw, fi'n hoffi'r delwedd. O'n i jyst yn meddwl, you know, mae'n lot o hwyl, ond mae'n cael fi yn y mood i bwrw ati, felly. Yeah. O Greg fi ddim yn hapus iawn, yn i fel, be chi'n neud? Emrys, beth ti'n meddwl, boi? Hello, Emrys. Boi arall sydd wedi cael... Dyma 2 person fan hyn fi'n gwybod sydd wedi cael y crysau ti. Ond fi'n really hapus gyda nhw. Mae'r un Rhyfelwr yn nice. Fi'n hoffi glas ta beth.
Fi'n wisgo un hefyd heddiw, rhywbeth llachar am y gaeaf. Lle mae Morgan, pwy di'r fashion model o'r sgrin? Gun show. Na. Ti'n beth, fi wedi dysgu sut i newid y lens ar camera fi i gallu cael y shot cyfa mewn a edrych ar y cadr hefyd. Oh my god. Fi angen gweld os mae hwn yn gweithio. Med. Just angen gweld hyn. Ni'n mynd aros fan hyn, mae'n mynd i bod yn werth e. Fi'n mynd i newid y battery pack ar hwn. Dyma ni. Right, okay. Right, gweld os fi'n gallu cael. Fi'n gweld os fi'n sylwi hwnna neu ydy yn hyd yn oed yn... Falle bod e'n really subtle. Drwy right lan. Falle mae'n rhy golau i chi sylwi arno fe. And anyway. Right. So bant o'n ni round bonus. Fi'n symud i ochr yma'n eiliad, ni'n gallu darllen beth yw e. So, rown bonus, popeth nôl i normal eto nes bod ti'n mynd lawr llawr, a ddyfnach chi mynd mewn i'r Dwnsiwn a mwyaf yma reolau yn newid. Reolau, dechrau gyda reolau safanol, cael reolau bonus wrth i chi ddisgyn ymhellach. Oh god. Okay. Ni'n mynd nôl ochr yma nawr. Rydym yn ymuno gyda'n gilydd i wylio methiant anochel. Oh, harsh. Right, fi'n symud drofyn hyn achos fi fwy cyfforddus fan hyn. Right, dewis eich offer cychwannol. Crafanc, neu cadfwyall. Cadfwyall pob tro. Fi'n fan mawr o'r cadfwyall. Right, Shemai Kieran. Sut mae'r hwyl? So ie, fi'n teimlo bach fel mae Nadolig wedi dod yn gynnar. Fi wedi cael anreg penblwydd o fy nghadar newydd. Mae fe gyda LED, golau LED, ond fi credu achos mae'n golau. So chi'n sylwi fe gymaint. Un munud, gweld os chi'n gweld e nawr. Chi'n gallu gweld e, tipyn bach? Anyway. So, neu rhan o'n ar. So ie, syniad yw... a hefyd, y Crys T. Sy'n cool. Fi'n hapus iawn gyda fe. Ydy mynd i just checkio un peth. Byddai'n nôl nawr. Right, dyna ni. Felly... O, byddai'n gret i gallu dweud fi wedi gorffen y Rhyfelwr i gyd mas o ffordd. Heddiw.
Oh yeah. Anyway, weles I stream dda Emrys y diwrnod o blaen. Oh my gosh, sôn am Tetris feistr. Yeah. Mae'r game yma proper fel trippy though. Y style on unrhyw un sydd heb chwarae efe Tetris Effect neu rhywbeth yw'r enw fe. Oh my god, mae fe'n real gwahanol. Right, newidiad reol presennol. Un o'ch dis wedi dallu ar ddechrau pob tro. Newid reol newydd wedi dewis ar hap. Gall siopau gwerthu unrhyw eitem. Ww, hwnna'n un positif. Fi'n hoffi hwnna. Random. Okay, felly. Awn ni am dewin gynta. Ydy'r lefel ei sign yn okay, pawb? Just eisiau checio. Chi gyd on it gyda hwnna. O ran gallu dweud wrth ein sydd. 5 6 Daro. Levels yn iawn. Diolch, Steffan. Cool. Diolch. Ti 4 ni'n chwilio am. Mae 5 ddim mor defnyddiol I fi. 6 yn okay. 6 2 Be fi wir eisiau yw 4. Right. 4 2 na, sdim angen defnyddio fe. Rhaid hynna. Come on. Na! Dylen ni wedi. Awa. Dim ot. Okay. Oh, daro. Ah, mae hwnna'n tricky. Mae'n mynd I costio 2, ond o leia mae mas off. 4. Dyna ni. Aruthrol, hofryd. Dwi'n edrych ymlaen I ymladd ti nifer mwy o weithiau yn dragwyddoldeb gyda'n gilydd. Oh god. Beth I dynnu fan hyn? Canell gwerth dis -1 colli. Hwna bach yn rubbish. Ti'n dweud hynny fel joke Emrys, pwy di'r fashion model ar sgrin. Nes I sylwi, o'n i'n trio fel roi y shot mewn I gael y llun I cyfan. Fi sylwi faint o bwysau fi wedi roi ymlaen yn ystod y cyfnod yma. Oh my god, mae'n proper bola gyda fi, edrych mae'n jiglo a popeth. Fi'n gallu neud fe chwerthin, ho. Fi'n teimlo fel Sean Corn. Just, oh my god. Anyway, so fydd yn stretcho fe wneud efo'i tew hefyd. Oh gosh. Right. Nice. A hefyd, just meddwl am hwn. Ma'
ma Nadolig rhwng y cornel hefyd, so just meddwl faint mor god mawr. Right. Dyna ni. Boomerang yn cymryd llai o le. Yeah. Squid buddy. Grab y sydd ni. 6. Oh yes, Marine go. The hapus dy hwnna. Ond sut mae pawb anyway. Ti newydd golli allan ar beret bach hyfryd, ond mae gennym ni ddigonedd o opsiynau eraill mewn stoc. Bob Jinx? Fi ddim yn siŵr am nhw. Right. Dewis newid reol. Ti methu gwneud mwy na 6 symudiad pob tro. Neu newid reol newydd. Fech o gambler. Un o'ch ti wedi rewi ar dechrau eich tro. No. Mae'n bach mwy o hwyl wneud random. Ond... yeah. Right, fi'n lefelu fyny mewn 5. Sy'n meddwl... beth yw hwnna? 6 iechyd. Gwelly fi'n mynd am y cactus gyntaf, fi'n credu. Oh no. Right. Ffyrnigrwydd. 16. 2. 4. A nawr 4. Wff. Felly fi'n mynd am... Mae'n just... credu fi'n mynd I newid y tym bach, achos I bawb, falle chi ddim yn gallu gweld y sgwrs gymaint â ni. A dim rili yn ei. So, be na I wneud yw rhoi hwn yn hyn falle. Yn llai o faint. O le, ydych chi'n gallu darllen ar. O ie, fi wedi gwneud rhywbeth fan hyn, ni ddim... Aha, dyna ni. Fi'n meddwl hwnna bach yn random. Sorry pawb, o'n i'n ffidlo gyda fe diwrnod o'r blaen pan o'n i'n gwneud sesiwn gyda T Emrys a jyst yn sylwi be fi wedi bod yn neud yn wrong. Right, there you go. Ein bach yn fwy. Ni fi'n neud y fwy tew. God. Efo sydd mae hwnna. Anyway, dyna ni. Try just tipyn bach draw. Neud hwnna'n fwy. Sorry am y ffidlo. Just mewn mood fiddly. Fiddly. Okay. Dyma ni. Yeah, no, fine. Right, nôl â ni. Fiddly. 1 a 5.
Okay. Sorry am hwnna. Just roed neud e. More later. 6. Hwnna'n neud 12, ond fi'n gallu neud 16, so na I aros ymlaen. Oh. Faint fi'n... Ie, na i'n mynd am 16. W weithred nesa. A wedyn... hwn. Cool. Dis ychwanegol. Be sy'n fan hyn? Malltod. Flam. Ach. 6. Yn okay. Arall. 5. Right. Fi'n colli bywyd, ond fi'n cael y max fanna. 6 fanna. 6 fanna. 8. A mae ffyrnegrwydd ar gyfer y tro nesa. So, mae hwnna'n good. Right. 6. 6, 2. Fi ddim eisiau rhoi gormod o niwed I fy hun. 4. Dyna ni. Good. Good, good, good. Beth sy'n fan hyn? Niwed. Fi'n niwed o 1. Cael dis newydd. Delio 6 niwed, llosgi 1 dis. Neu aros gyda beth sydd 'da fi. Dewch mewn, dewch I mewn. Cymryd sedd, mae'n amser uwchraddio. Gwneud eilrif. Canwyll. Boomerang. Mae llyhau y niwed I fy hun yn handi. Felly, dwi'n gallu delio gyda'r gweddill. Gweddis plus 1, colli. Rhi beth sy'n y bag y malltod na. So na I mynd am hwn. Right, pob gelyn yn cael dis ychwanegol neu ar hap. Gamblo. Dechrau gyda 2 dis ychwanegol, colli... O, beth oedd y reolau? Colli 1 dis bob tro nes bod ti gyda 1 ar ôl. O, na. O god, mae rhaid I fi trio. Curo nhw'n syth bin te. O no. Do'n ni wedi cymryd y thing arall. Right, o'r dechrau nawr. Os dwi'n neud 6, 24 fanna. 16. Ond fi'n brifo fy hun gyda 6. Mae'n risg. No. No. 4. Na, na I mynd am 6.
6 ar ôl. Sgen I ddim byd sy'n gwella fy iechyd. Dyna un peth sy'n fy mhoeni. Byddai nôl ac mae llawer mwy o greigiau o ble daeth nhw, sef fan hyn, yn y dwnsiwn tan ddeiarol llawn creigiau. Yay! O, fi yn poeni nawr achos... O, sut fi'n mynd I wneud hwn? There's no way fi'n mynd I gallu curo fe mewn un go. Mae'r run yma, fi wedi cyrraedd llawr 4. So fi'n gallu gorffen y digon... Wel... Anffodus. There's no way. Okay, os fi jyst yn edrych fan hyn. Mae hyd yn oed 6... 6, 12, 24... 24... Bydd hwnna ond yn... 30... Pimp. Drosodd, mae gyd drosodd. Come on! Right. Pennod, Dwnsiwn y Dis. Rydym yn ymuno gyda'n gilydd I wylio methiant anochel. Gwneud newid. O, fi ddim eisiau rhywbeth... Colli 2 pob tro. Mae'n mynd am y menig bocsio. Wff. Pimp. Done. So dyma yw'r ail rediad nawr, felly rhaid wneud I hwn cyfri. 6. O, dyna ni, 5 a 5. Un o'ch dis wedi dallu ar bob tro. Ti ar gelyn yn gwneud +1. Ti ar gelyn +1 newid ychwanegol o phob ymysodiad. Ond o'n ffain. Achos... Le mae'r 2 ni. Mae fe'n... hafal. Ma...
Malws melys. Ail rolio'r dis, cael gwerth uwch nag o blaen. Ah, okay. Pedwar. Pump. Felly bydd hwn yn un eitha da. Achos chi'n cael ail rolio. Bach yn agosach. Right. Ond fi lawr I 5 yn barod. Yikes. Pedwar. Deg. So basically fi angen 5 fan hyn. Oh na. O na, fi di neud. So dwi'n neud. O na. Dyna ni. Fyny. Ok, katana. Gwneud 4 niwed. Neu gwneud lluosi 2 niwed. O, hwnna'n cymryd llai o le. Nawr mae popeth fan hyn. Mae'n ffitio'n hyfryd. Okay. Rhifau mawr, 6. Right. Mae hwn yn gelynion yn rolio 6 pob tro. Na, mae hwn yn rhy gryf. Os wyt ti'n neud gelyn yn rolio 6, mae'n mynd ar dan automatic. O, hwnna'n lot well. Fi'n credu mae'r elfen yna o does dim un rediad yn mynd I bod yr un peth yn really dda. Os chi'n methu... Fi'n fan mawr o dysgu patrymau a pethau. Chi'n methu really... just...
chi'n methu just eistedd nôl a just meddwl chi'n gwybod yn union, achos mae'r elfen ar hap y gêm yn achos i chi gorfod meddwl pob tro yn wahanol, neu ti angen delio gyda sefyllfa o flaen chi. Chi'n methu gesio 5. 5. O fi am hwnna. O mae'n ychwanegol un. Oh, silly. 4. Dyna ni. Bach o mess hwnna, really. Ond mae dy fi 3 ar ôl. Right. Ffyrnegrwydd i ddechrau. Hwnna'n nice. Ond os dwi'n neud hwn, gallai cael 20 tro nesaf. So fi'n credu na i cadw fe. 3, 4, 5, 4. Ie, mae fe mewn trwbl rhwng nesa. Mae gael e. Mae 5 yna. Ond 3. Right, dyna ni. O na, mae di rhoi 6 i fi. Silly, silly boy. Achos mae'n +1, nes i anghofio hwnna. Forget it. Right. 3. Dim ond 1. Ond, mae fe gyda tân. So fe'n mynd i bod yn digon top i dal i gyn. Ie? Na. Nice. Oh. Dyna ni. Hey. Syth o'r 6. Angen 6. Ne. Gwybod fi'n gallu prynu gyntaf. Gwneud newid gwella iechyd o 1. Gwneud newid cloi sydd yn rolio. Fi'n credu, a fi am y calon lastig. Achos dwi'n credu gallai... Hei, cymryd sedd meid, peidiwch â chymryd e mewn i'r dungeon. Bydde ti ddim yn wneud yn rhy dda fan hyn, haha. Ok. Os dwi'n wneud hwnna, o leia, mae dy fi ffordd o gwella pob tro. Beth... Mae rhain ddim mor special a ni, really. Na. So, os dwi'n uwchraddio calon, a wedyn swapio menig bocsio. Task mode. Mae un ychwanego. Fi cofio hynny. Right. 4. So really, dwi angen 3. 5. 5. Mynd 5. Daro. Ie, fi'n credu fi'n mynd i
gobeithio cynllun yw i drio chwarae hwn hyd at doleg o leia a gweld faint mor bell fi'n gallu mynd gyda fe. So mae'n 10. O, falle fi ddim angen. So dwi'n gallu cael 3. Mae'n gwneud 10. Dwi'n 6 sydd angen. 4. A wedyn... fi'n colli 2 wedyn. Na, a fi am... 5. Bydd hwnna'n curo fe anyway. So, ma'n fi'n trio cael y 3 yna. Come on. Oh. Well. Okay. Bydd ti byth yn rolio 6. Di hwnna'n problem? Na, na I cymryd hwnna. Ma' hwnna'n fine, actually. Fi ddim yn credu, gallai cael lot gwaith na hynny. Felly, ie, na I mynd am... Yeti. Dwi'n mynd am blaen neu... A fi am y Yeti, gynta. Okay. 5 fanna, hon yn amlwg. A fi am... ailrolio. 6. O'n i'n meddwl ddim yn... Mae hwnna'n mynd i bod un ychwanegol yn dweud sy'n mynd â ni 6 sy'n dda achos 6 a 2 boom. A dwi'n mynd i mynd amdano fe achos na neu fe. Okay. 3. Mae'r un ychwanegol na yn mynd i mynd o fel lan I 5. Fel lan I 6! Beth? Hwnna'n bizarre. 5 dwi eisiau. Come on. Mae 5 i fi... Right. Hey! Dal ni wedi gwella fy hun tipyn bach. Bach o rookie mistake fanna. Gwneud newid o 6, rewi 1 dis. Yeah. Neu cael hwnna. Dwi'n hoffi llosgi neu rewi. Na I swapio fe, actually, I rewi. Fi'n meddwl... Fi ddim yn gallu just ddim trio cael nhw gyd. Prif yn erbyn Gwenwyn. 1, 6, 4. Pennod. Sut wnaeth e'n neud hwnna? Okay. A fi am 4 a 4. Rewi 1 o'r dis. Gwella. Rhaid bod fwy amddiffynol. Trio tynnu nôl chydig o'r pwyntiau. Okay, 3 yna.
Na! Pam mae hynny wedi troi'n 6? Oh, god. Oi. Dyw hwn ddim yn rediad da iawn nawr. Fi'n dechrau poeni. Dwnsiwn. Okay. Gwneud niwed o 6. Mae 10. O! O na! O, hwnna mor stupid. Dylwn ni wedi cael ei iechyd nôl gynta. O, i methu gwastraffu hwnna. Hwnna'n mynd i bod yn anodd nawr. Right. Okay, dyma'r un lle fi'n colli pawb. Sorry. Silly moves. Fewn gwella. Right. Right. Pimp. 6. Fi'n colli 2. Oh dear. Fi ddim really gallu fforddio colli 2. Ah dear. Does dim modd. Just hyn yw'r bit anodd yw pan ti'n gwybod ti'n mynd i marw, does dim byd ti'n gallu neud. Mae'n rhaid ti just brwydro ymlaen. Ddim hyd yn oed gallu gwella gan 3 nawr. Stupid, man. Ni'n gallu gwylio. Oh my god. Come on, just round all off. Diolch am ymuno gyda fi am round arall o Dwnsiwn etis. Hen o'r rwch round fawr. Chwerthin gweld. Gwneud niwed, dwbl oswch iechyd. Gwneud niwed. Gadio. Oedd hwnna'n welliant o'r tro cynta. Ba. Dwi'n hoffi'r morthwyl. Dwi'n rhoi 2 sioc.
Boom, boom. Oh yeah. Perffaith. Right, un o'ch dis yn llosgi ar ddechrau bob tro. Holl offer ti'n darganfod wedi i'w chraddio. Nice. Hapus iawn gyda hwnna. Ooh. Oh baby. Right. 6, 5. Ma' na obaith pawb. Ie, beth mae pawb yn meddwl am... dydd Gwener yma. So bydd na sesiwn dod yn dis fori. Ond dydd Gwener, ni'n edrych ar sesiwn... Bydd ni'n trio Star Citizen. Sef game fi ddim yn gwybod lot amdan. Fi di lawrlwytho fe yn barod, ond byddai Owain a James yn cael go ar Star Citizen. Dyw e ddim di gorffen iawn, mae'n a bit o glitches achos mae fe mewn beta phase neu beth bynnag. Ond, yeah, really cool. Fi ddim rai cyfadde, fi'n rubbish at y fath na'r game, ond mae Owain a James yn dda. You know, fi'n hoffi Sniper Elite, so falle bydd e ddim yn ofnadwy. Bydd e'n good laugh, fi'n siwr. Dwi'n siwr. Right, ffyrnigrwy. Oh, lovely. Wel, ti'n dweud hynny, y profiad diwetha ni o chwarae game oedd yn fel testing phase, neu bit profi, oedd Hyperscape, a o'n i ddim di joio hwnna o gwbl. So, gobeithio. Bydd e'n well na Hyperscape. Achos dyna amser byddai byth yn cael nôl. Falle. Y Tarion Sbigog gyda'r holl armour fel. So, yeah. Mae soft spot da fi am Boomerang. Falle neu swapio hwnna. Just so fi'n dechrau ymdopi tactegau fwy amddiffynol. Pedwar. So, os dwi'n mynd am 12. Actually, I'm mynd am y tarian, a wedyn... Yeah. Dyna syniad da. Wyth. 6 a 2 wyth. Ond, dwi'n gallu neud y ffordd arall. So... Na, fi ddim eisiau brifo fe hyn. Dyna'n silly. Dwi'n just neud e fel yna. 6 a 2.
A fi wedi cael rhain. Dwi eisiau prynu'r cleddyf llydan. Can weld. Fi eitha hoffi'r sioc ddo. Fi'n credu achos maen nhw yn 4 ddo. Essentially dwi'n cael rhywbeth gwerth a lot mwy am 4 plus 3. Ond beth byddwn ni'n swapio fe gyda? Hana? Suppose gallen ni. Le mae dy fi... Yeah, go on. Go on. Get out of here. Yn popeth wedyn, pluses. Ei. Dyw iechyd maximum ddim yn cynyddu ragor pan ti'n lefel I fyny. Na, fi ddim eisiau hwnna. Ti'n methu gwneud mwy na 6 symudiad pob tro. Fine. Tree. Oh god. 4, dim ond 4. 1, 2, 3, 4. Die. Maybe just need one then. Ah, damn. I need un gormod. Damn, mae hyn yn mynd I bod yn tricky nawr. Rhaid fi'n meddwl yn fwy ofalus. Ah. Oh, ond. Right, fi'n gallu gweld 6. A ni ddim eisiau neud hwnna. Good. Dyna ni. Fi ddim yn cofio os mae tarian yn cario drosodd ddo. 3. Mae yna bach o wastraff. Neu mynd amdano fe. 3. Perffaith. 9. Fi ddim gweithrediadau. Fi'n credu mae rhaid I fi wneud o dan y rif yna. Ond fi ddim yn 100%. O na, mae'n iawn. 10. Mae'n good. Chwech nawr fan hyn. Pedwar. Ah, no, fine. Whew. 3. Felly, beth sy'n denu fan hyn? Swn, rolio 2 yn rolio 1. Mae offer nesaf yn cael plus 1 defnyddio o tro yma. Ne.
Ydw i eisiau copio un o'r ein? Naw a naw. Be fi eisiau copio? Dwi'n credu fi angen unrhyw beth fan hyn. A rolio gyda gwerth mwy. Gwneud 2. Plus 3 niwed. So mae hwnna'n gallu rhoi lan at 9. Mae hwnna'n rhoi 12. Fi ddim yn gallu dewis beth dylen ni copio. Na. Am 24 o dechrau. Sy'n gadael ni gyda 6. A dyna ni, mewn un go, woohoo! Chwyd. Gwella. Beth ydw i'n mynd i wneud? Falle boomerang. Yn gwybod mae fe'n rhoi 3 nôl i dy hun, ond come on, like, mae hwnna'n cool. Plus 3. Ond wedyn byddai... Os dwi'n rhoi hwnna... Fyna... Gyda fi un slot... Wel... Fi'n cael think am hwnna. Right, ti wedi melltithio ar ddechrau bob tro. Defnyddio unrhyw ddawn o offer ail rolio dis ar hap. Ooh. So eisiau cymryd ymlaen Aurora eto. Right, dim ond 6 gweithred ddo. 12. Now. Dyna un peth sydd ddim 'da fi yw y gallu i gwella. Fi ddim yn cofio os mae tarian amddiffyn yn pasio, yn cario ymlaen. Dyna'r pwynt. Right, ni weld. Dim deal, mae'n rubbish. Fi'n mae blaidd. Right. 12. Nawr gallai wneud hwnna. 8 niwed. A 6. Hwnna'n cryf. Pam wneud i ddim melltithio fi? Mae hwnna'n odd. Dim ond 6 sydd angen. So, beth os fi'n defnyddio tarian? O na, nes i ddim. Hwnna'n odd rif yn diwe.
Silly belay. Oh, fi'n fan mawr o'r cadfwyall. Yn ni doi. Gallu doi. Oh, mae Max, though. Yw 4. Hyn yn anodd. Can weld os oedd hwnna'n penderfyniad call. Yeah. Hwnna'n nice. Felly ie, fe chi'n meddwl oes unrhyw gobaith gyda ni yn erbyn Lloegr dydd Sadwrn yn y rygbi? Fe chi'n meddwl pawb? Dwi ddim yn credu, sy'n bod yn onest. O, mae popeth wedi uwchraddio. Damn. Ond, ydw i eisiau uwchraddio morffoil? Suppose, an option arall. Ond nawr... Morthwyl a boomerang. Mae loads dy fi fan'na. Beth nawr? Oh god, cymryd 2 niwr ar ddechrau bod tro oni bai bod gyda therfyn torbwynt llawn. So mae Cymru a Lloegr yn chwarae yn y rygbi. Methu gweld iechyd y gelyn ar ôl y tro cyntaf. Oh damn, bydd rhaid fi wneud y mathemateg wedyn. Fi'n mynd i ysgrifennu y lawr yn y chat achos fi'n ddiog. So 48. 48. 48. Peredigoeth yn 24. So hwnna'n 24 ar ôl 24. Mae'n 3 thing sydd dy fi ar ôl. 16. 16. I fi just... Tarian. 12. 12. Fi'n mor ddiog. 12. 12. So dim ond 12 sydd angen arna i. So 6. Done. Yes! Woo! Woo-wee! Right. Os dim pwynt i'w chraddio, fi wedi gwneud niwed hollti dis mewn 2. Gwella? Gallwn ni i'w gwella. Gwneud niwed cloi dis ar 5. Dim gyda opsiwn o beidio. Right. Gwell i fi defnyddio tarian i ddechrau. O, mae hwnna'n cool, mae'n troi 6.
Wedyn sioc. A ail rolio. 5. Dyna ni. 24. Right, os chi'n meddwl fi bach yn net yn neud hwn, o leia fi gyda rhyw fath o track. Sut i 24. So dyna 12. 12. 3. Fi di dystewi. Os dwi'n mynd am hwn yna. Hwnna. A 2. Fi gwybod, so 24. Fi di anghofio nawr. Fi ddim di bod yn cadw fyny. So 3 fy hun. 5 fan hyn. Yeah. Cow. Cow. Banshee. Right. Hwna'n 16. Yn gall hwnna neud 20. Just newid nhw ar hap. 5. Tarian o 5. Mae hwnna'n silly. Dwi'n cofio nawr beth oedd y rhif. Dig. Ooh. The bone don't need it. Yay. Oes na rhywbeth yn hyn? No. Heliwr Helioni nawr. Mae'r 6 yma'n eitha nice. So 12 a 12, 24. So mae'n syth am rain. Byddai'n brifo fi gyda 6. Oh dear. Amddiffannol iawn, ond... Ti'n mynd i fi? Ie?
Pedwar. Os fi wedi cofio hwnna. Gorchfygiad trwm ac eto mae dal yn filwaith mwy pleserus nac unrhyw beth digwyddodd ar XAV-5GUU. Mae'ch planed yn ryfeddol. Dyma ni. Brwydr boss. Cwestiwn mawr. Be fi'n mynd i copio? Fi ddim yn credu... Yn dibynnu faint o Dicey dwi? 5. Boss, fi'n gwybod, Steph. Be fi'n mynd i neud ddo, achos problem sydd dy fi yw fi gorfod ennill mewn 6 move. Gyda dim ond 5 dis. 3, 4, 5. Mae'n pointless i gael y nifer yma o... You know... paid setio fe fyny nawr, Steph. Dim byd waith nawr. Wneud yr ymdrech i gyd a wedyn colli'r boss. Paid nawr, paid. Mae'r penderfyniad yma'n bwysig. So, 2... Beth fi'n... Fi'n... Trio beth, falle... Na cael 2 card fwyall. Fi'n tempted. Dim pwysau, haha. O'n i'n meddwl. Diolch yn fawr. Right. 2 card fwyall. Yn lle... Morthwyl. So 2 card fwyall, 2 boomerang a Tarian Spigog. Mae Tarian Spigog yn mynd i roi'r tarian i fi i gallu neud yn okay. Okay. Sgathach. Right. Yn y miwn i cloi a rewi. Yr atsain nefolaidd o'r ogof sy'n siarad o ddyfodol ac maen nhw'n dweud ti'n mynd i farw. Yikes. Okay. Felly. Pedwar. Flip. Dechreuad, okay-ish. Oh, damn. Hwnna'n boenus. Right. Fi ddim really... Os dwi'n mynd... nes i ddim cofio beth oedd nifer hi. Death Draw. Dyna sy'n neud yn really scary yw bod
achos dwi'n hollol dall fan hyn. Yn teimlo ma rhaid mynd 8. A dyna ni, dim pwynt. So, mae rhaid cael ar amddiffyn. Dyna un peth pwysig. Oh yes! Yes! Wel, mae gen i un peth i roi ti. Ti'n barhaus. Dal yn meddwl am ddymuniadau dy galon? Ti wedi ffocysu ar ennill. Felly gad ni weld yr olwyn sy'n troelli. Yw chwarae'n saff Cretarian. Oedd wedi gweithio? Wee! Nawr, stopio'r olwyn ar edrych ar hwnna. Colled arall anffodus. Wee! So mae Rhyfelwr gyd wedi wneud nawr. A fi wedi bod yn gwisgo fy Crys T Lucas Dwnsiwn y Dis Rhyfelwr. So yn amlwg, actually, o'n i'n meddwl jyst wneud awr heddiw a mae'n awr 23 munud. Ond oedd e'n werth e achos llwyddo i ennill pob pennod gyda Rhyfelwr. So, diolch am wylio. A gweld chi cyn gobeithio fori 1 i 2 ble byddai yn ceisio ennill pennod 4 gyda'r lleidr. Felly, a bydd gen i Crys T arall i ddangos i chi pryd hynny. Actually, bydd hynny'n diddorol. Falle byddai ddim yn neud e gyda'r Crys Screen. Neu bydd e ddim, achos mae'n Crys T gwyrdd, mae'n un lleidr. So, byddai just yn glanhau tecluso tu ôl i fi, a just, bydd e'n ffain. Na'i just neud hwnna. So, gwyrdd fori am y lleidr. Diolch am wylio, fori byddwn ni nôl 1 tan 2 am fwy o Dwnsiwn y Dis. Iawn, diolch i pawb sydd wedi popio draw. Kieran, Steffan, Emrys, a unrhyw un arall sydd wedi lurcio. Ffantastig. Na i gweld chi fori 1 tan 2. Pob hwyl, ta-ra!